Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Tuan-tuan dan puan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Syukur dan puji kita limpahkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Pada malam yang berbahagia ini kami saya bersama anak saya akan bercerita tentang masuk surga sekeluarga. Sebelum kita memulakan cerita tentang masuk surga sekeluarga, sama-sama kita ingin memperdengarkan ayat suci Al-Quran dalam surah Ar-Ra'd, iaitu pada ayat 23 sampai ayat yang ke-24. Kalau di dalam mushaf Al-Quran, iaitu muka surat 252. Sesiapa ada Quran di sana, mari kita buka muka surat 252, iaitu surah Ar-Ra'd ayat 23 dan ayat 24. Mari kita sama-sama membaca, mengikuti bacaan ananda kami, iaitu Ahmad Didat. Dipersilakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jannatu 'adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna 'alaihim min kulli bab. Salamun 'alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbaddar. Baca sekali lagi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jannatu 'adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna 'alaihim min kulli bab. Salamun 'alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbaddar. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud surga Adnan, mereka masuk ke dalamnya bersama dengan orang-orang yang soleh daripada nenek moyang mereka, pasangan-pasangan dari anak-anak, sedang para malaikat masuk ke tempat-tempat mereka daripada semua pintu. Kemudian pada ayat yang ke-24 Allah Subhanahu wa taala berfirman, Salamun 'alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbaddar. Sambil mengucapkan selamat sejahtera atasmu kerana kesabaranmu, maka alangkah nikmatnya tempat pengakhiran itu. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pada kesempatan kali ini kita ingin melihat bagaimana Allah Subhanahu wa taala ingin bercerita kepada kita, ingin menyampaikan kepada kita bahwasanya ada satu surga yang Allah sediakan kepada kita yang bernama surga Adn. Di dalam menurut Ad-Dhahhak, beliau menafsirkan bahwasanya Jannatu Adnin adalah satu taman yang terdapat di dalam surga, ataupun satu negeri yang terdapat di dalam surga, dan surga Adnan itu dikelilingi oleh surga-surga yang lain. Surga Adnan ini dihimpunkan oleh Allah Subhanahu wa taala para anbiya, para syuhada dan para as-salihin. Kemudian Allah khususkan bagi hamba-hamba yang beriman, iaitu hamba-hamba yang soleh, Jannatu Adnin yadkhulunaha.
surga Adan itu akan dimasukkan, siapa yang masuknya adalah man salaha min abaihim wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa zurriyatihim. Yang masuk ke dalam surga Adnan ini adalah para mereka-mereka yang soleh di kalangan ayah-ayah kita, zuriat kita, isteri-isteri kita, dan keturunan kita akan dihimpunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Betapa bahagianya seseorang bila dapat berkumpul, saling mengenal di antara satu dengan yang lain. Nenek moyang kita yang tidak pernah berjumpa ketika di dunia, di akhirat dijumpakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Namun ciri-ciri orang yang akan dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam surga itu, surga Adan ini, ciri-ciri mereka adalah soleh. Soleh artinya orang tua yang baik, para isteri yang baik, para anak-anak yang baik, para keturunan-keturunan yang baik akan dihimpunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam surga. Maka suasana yang saat ini, suasana yang menimpa umat Islam, yang menimpa keluarga kita, yang menimpa dunia saat ini, dan kita saat ini diperintahkan untuk kurangkan pergerakan, maka inilah peluang kita untuk bersama keluarga, bersama anak-anak, bersama ahli keluarga, isteri dan sebagainya, kita berhimpun untuk menjadikan keluarga tersebut keluarga sakinah, mawaddah dan rahmah. Sehingga apa yang berlaku? Berlakulah di dalam rumah yang dihimpunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Disebabkan ada wabak penyakit, Allah himpunkan kita agar kita belajar daripada apa hikmah Allah adakan wabak penyakit tersebut. Salah satunya adalah Allah Subhanahu wa ta'ala ingin menggambarkan kepada kita bahwasanya di dunia kita dihimpunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dengan harapan juga kita akan dihimpunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di surga yang Allah sediakan, yaitu surga Adnan. Namun bagi orang-orang yang menginginkan Jannatu Adnin, apa yang mereka ingin lakukan? Iaitu menjadilah hamba yang soleh. Cuba kita perhatikan ketika Nabi Yaqub alaihi salam, ketika beliau hendak menghadap sakaratul maut, dia panggil anak-anaknya, berbincang, dan dia bertanya bagaimana apa yang akan dilakukan oleh anak-anaknya di saat dia meninggal dunia. Maka kita tengok pada ayat yang berikutnya, iaitu surah Al-Baqarah pada ayat 133. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, kita boleh buka pada muka surat 20. Ayat tersebut akan dibacakan oleh ananda saya. Persilakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Am kuntum syuhada'a idh hadara Ya'qub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Baca sekali perlahan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Am kuntum syuhada'a idh hadara Ya'qub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, ketika kita dihidangkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala, namun ada masanya rahmat kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala itu dengan ujian, penyakit dan sebagainya.
Tetapi sebagai hamba yang beriman, kita tidak pernah putus asa. Semoga apa yang Allah berikan kepada kita di saat kita berada di rumah, kawal pergerakan, kita berkumpul dengan ahli keluarga, anak-anak kita, kita melakukan sesuatu yang terbaik bagi mereka agar kita bersama-sama masuk surga sekeluarga. Tetapi bagi hamba yang beriman, hamba yang memiliki keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala, atau seorang ketua keluarga yang baik, apa yang mereka lakukan sehingga anak tidak bosan, sehingga keluarga tidak ada bosan, sehingga dapat melakukan sesuatu kebaikan dan demi kebaikan. Seorang ayah yang baik menanamkan ke dalam jiwa anak-anak kita. Biasanya anak-anak kita belajar dengan guru di sekolah. Ini hampir 1 bulan kita akan kawal pergerakan, sekolah tutup dan sebagainya. Inilah peluang seorang ayah yang baik, seorang pemimpin rumah tangga yang baik. Gantikan posisi seorang guru dan kita menjadi guru dekat rumah. Apa yang kita perlu lakukan di saat suasana yang menimpa umat Islam saat ini? Mari kita sama-sama mengajarkan, menanamkan akidah yang baik dalam diri anak-anak kita. Ajarkan mereka solat berjamaah, ajarkan mereka bertadabbur Al-Quran, membaca Al-Quran, ajarkan mereka hidup dalam keadaan sosial, namun dalam keadaan sosial tapi dalam ruang lingkup keluarga. Ketika Allah Subhanahu wa taala menceritakan kepada kita bahwasanya ketika Nabi Yaqub alaihissalam nak datang sakaratul maut, apa yang dilakukan oleh Nabi Yaqub? Dia mengumpulkan anak-anaknya. Dia mengumpulkan anak-anaknya agar dia dapat nak bercerita kepada anaknya. Kemudian bagi seorang ayah yang beriman kepada Allah, dia risau. Dia tahu bahwasanya dia sedang ataupun dia akan menghadapi sakaratul maut. Tetapi kerisauan seorang ayah, kerisauan seorang ketua rumah tangga. Namun kerisauan Nabi Yaqub alaihissalam tentang bagaimana akidah anak-anak beliau yang akan beliau tinggalkan. Bagi kita, seorang ayah, seorang ketua rumah tangga, di saat manusia sibuk dengan gadget, sibuk dengan Facebook, sibuk dengan perkara-perkara yang lagha, dan Allah Subhanahu wa taala uji kita dengan beberapa macam ujian, terutama wabak penyakit. Apa yang kita sumbangkan, apa yang kita berikan kepada anak kita, apa yang kita telah didik anak kita, apakah mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala atau tidak? Tapi contoh Nabi Yaqub alaihissalam, ketika beliau nak menghadapi sakaratul maut, beliau berkata kepada anaknya, dia kumpulkan anak-anaknya. Apa kata dia? Iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Wahai anakku, seandainya ayahmu ini ditarik atau dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala, apa yang kamu akan sembah nak? Apa yang kamu akan sembah nak? Apa yang kamu akan sembah wahai anakku? Adakah pertanyaan ini pernah kita tanyakan kepada anak-anak kita? Kalau ayahmu nanti mati nak, atau meninggal dunia nak, apakah yang akan kamu sembah? Dalam artian Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada Nabi Yaqub, beliau langsung yang mendidik anak-anaknya untuk mengenal Allah Subhanahu wa taala. Bila anak itu dikenalkan oleh ayahnya sendiri tentang mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, apa jawaban anak? Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismaila wa Ishaqa ilaha wahida. Tengok jawapan seorang anak, atau jawapan anak yang dididik dengan keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, dengan bimbingan seorang ayah yang hebat, dengan bimbingan seorang hamba yang soleh, yang dia yakin bahwasanya dia akan bersama satu keluarga di dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Bimbingan ini
sesuai dengan apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa kata mereka? Qalu na'budu, sesungguhnya mereka berkata, kami menyembah Tuhanmu wahai ayah, wa ilaha abaika, dan Tuhan ayah kamu juga, iaitu siapa? Ibrahim, Ismail dan Ishak. Tuhan yang bagaimana? Ilaha wahida, Tuhan yang esa. Tuhan yang esa artinya Tuhan, mereka mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Kalaulah demikian, bagi seorang ayah, kita sebagai seorang ayah, bila kita tanya anak kita selepas ayah mau mati, nak, apa yang kamu sembah? Jawapan anak kita, ilaha wahidah, kami menyembah Allah Subhanahu wa taala. Pada ayat ini kita perhatikan betapa rapatnya Nabi Yaqub bersama anak-anak. Betapa rapatnya Nabi Yaqub bersama seluruh anak-anak beliau, sehingga beliau bertanya kepada anak-anaknya, ma ta'buduna min ba'di, apa yang kamu sembah nak kalau seandainya ayahmu mati? Tetapi anak yang hebat, dia langsung mendapatkan bimbingan guru daripada ayahnya sendiri bagaimana cara mengenal Allah Subhanahu wa taala. Apa bukti bahwasanya, apa kata sini? Qalu na'budu ilahaka. Kalau anak-anak kita kalau ditanya apa yang kamu sembah nanti nak kalau ayah mati, anak-anak akan mengatakan kami menyembah Allah. Tapi tengok anak-anak Yakub berkata kami menyembah Tuhanmu wahai ayah. Dalam artian pendidikan meletakkan Allah Subhanahu wa taala, akidah yang murni adalah tugas ayah, bukan tugas guru di sekolah. Kebanyakan kita sebagai seorang ayah dah hantar anak dekat sekolah, pandai-pandai dia lah, pandai-pandai cikgu lah membimbing. Yang tahu kita, anak kita pandai, tak pernah pun bertanya bagaimana cara mengenal Allah, bagaimana meletakkan Allah Subhanahu wa taala di atas segala-galanya, bagaimana mereka dengan Al-Quran, bagaimana bacaan Al-Qurannya dan sebagainya. Jadi seorang ayah yang baik adalah ayah yang selalu memperhatikan terutama tentang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah Allah Subhanahu wa taala bagi kita rahmannya. Allah Subhanahu wa taala datangkan kita wabak penyakit supaya apa? Supaya kita lagi dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, dan diberi oleh Allah Subhanahu wa taala tugas seorang ayah untuk membimbing anak-anak mereka di jalan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kalau seandainya terjadilah satu kematian, kita rasa sudah lepas tanggungjawab kita, artinya kita menanamkan nilai-nilai akhlak, nilai-nilai keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa jawapan anak yang hebat tadi? Wa nahnu lahu muslimun, dan kami wahai ayah, kami berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Artinya menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan redha dengan apa ketentuan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita kembali kepada surah Ar-Ra'd tadi, bagaimana hamba yang soleh, daripada bagaimana keluarga yang saleh dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam syurga. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Jannatu 'adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa zurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna al-jannata min kulli bab. Kemudian di ujung ayat surah Ar-Ra'd itu, salamun alaikum bima sabartum. Salamun alaikum bima sabartum. Kita minta anak kita untuk membaca ulang balik ayat daripada Jannatu Adni. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jannatu adni yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa zurriyyatihim والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم
فنعم عقبى الدار. Sadaqallahul azim. Di penghujung ayat ini, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa zurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Tuan-tuan dan puan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Beginilah suasana yang Allah ceritakan kepada kita di saat kita masuk surga sekeluarga. Betapa bahagianya seorang ayah, betapa bahagianya seorang atuk, seorang nenek, bahagianya para isteri dan para anak apabila berkumpul satu keluarga. Allah Subhanahu wa taala memberikan satu nikmat yang paling hebat kepada kita. Kita dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surga. Atas apa kita dapat masuk ke dalam surga? Apa kata Allah? Salamun alaikum bima sabartum. Selamat sejahteralah kepada kamu semua, wahai hamba-hamba Allah. Inilah ucapan para malaikat. Dengan apa? Sabartum. Bima sabartum. Dengan kesabaran yang kamu miliki. Sabar dalam berkurung ini, sabar dalam kerana anak, sabar dengan kerana suami, sabar dengan kerana isteri dan sebagainya, sabar menghadapi ujian berkurung dan sebagainya. Di dalam kesabaran itu Allah Subhanahu wa taala berikan kita peluang untuk mendidik anak kita. Bagaimana dengan solat yang sempurna, bagaimana infak, bagaimana cara duduk berjamaah, bagaimana menghadapi hidangan secara berjamaah. Inilah satu bimbingan dan ajaran yang baik dilakukan, yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Salamun alaikum bima sabartum. Apa kata Allah di penghujung? Fa ni'ma uqbad dar. Maka inilah salah satu nikmat yang sangat hebat di penghujung kehidupan kita, dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surganya. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam suasana yang dikatakan penuh dengan rasa ketakutan, penuh dengan rasa perlu bimbingan, kesedihan dan sebagainya. Apa yang kita perlu lakukan? Rupanya ada yang paling penting dalam kehidupan yang kita kena lakukan, menjaga keluarga kita daripada bakaran api neraka. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka di kesempatan kali ini, jadikanlah atau binalah rumah kamu yang ada saat ini bagaikan surga di akhirat nanti. Kemudian yang kedua, bina surga di rumah. Yang pertama adalah bina surga di rumah. Yang kedua, bina rumah di surga. Yang ketiga adalah berjuang masuk surga sekeluarga. Mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita semua. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.